Sebut saja namaku Dita. Aku seorang mahasiswi di salah satu universitas ternama di kota B. Kebetulan aku menempati kamar kos yang baru aku tempati kurang lebih 2 minggu. Lokasinya dekat dengan kampusku. Memang biaya per bulannya agak sedikit mahal. Ya tentu saja karena dekat dengan kampus. Ruangannya terasa nyaman untuk ditempati mahasiswi sepertiku. Ruangan itu dicat hijau dengan kamar berukuran 3x3 meter persegi. Ada satu tempat tidur lengkap dengan bantal dan gulingnya, satu lemari plastik, meja belajar, dan juga kamar mandi di dalamnya. Lalu aku pun segera menata perlengkapanku. Dan setelah selesai, aku istirahat sebentar sambil membuka laptopku menyalakan musik kesukaanku. Tidak lama kemudian, aku tertidur tanpa mengunci pintu kamar. Sesaat setelah aku tertidur, aku melihat ada orang yang berjalan masuk ke kamarku, menuju ke arah kamar mandi. Aku tidak sempat melihat wajahnya, namun sekilas aku melihat dia memakai baju berwarna serba merah, dan kulitnya terlihat putih sekali. Saat aku tersadar, kemudian aku bangun. Aku kemudian menuju kamar mandi untuk melihat orang tadi. "Hai, siapa yang di dalam?" Ucapku sedikit berteriak, namun tidak ada jawaban dari dalam. "Hai, siapa yang di dalam?" Ucapku lagi dengan nada agak sedikit marah, karena ada orang yang tanpa izin memasuki kamarku. Namun lagi-lagi tidak ada jawaban. Tidak lama setelah itu terdengar suara keran menyala. "Aku akan mendobrak pintu ini jika kamu tidak menjawab," ucapku sambil berusaha membuka pintu kamar mandi yang terkunci. Kali ini aku sudah benar-benar kesal, dan aku akan mendobrak pintu itu. Entah yang di dalam laki-laki atau perempuan, aku tidak peduli. Urusan nanti dimarahi ibu kos karena merusak pintu kamar mandi itu. Dan tiba-tiba, brak! Pintu kamar mandi berhasil aku buka. Tapi aneh, tidak ada siapa-siapa di dalamnya. Kemana orang tadi pergi? Di sini tidak ada jalan keluar selain pintu ini. Apa aku yang salah terhadap pandanganku? Nggak salah kok. Keran air juga menyala seperti habis dipakai. Lalu siapa orang tadi? Kemana ya orang itu pergi? Saat aku bingung mencari orang tadi, tiba-tiba angin berhembus pelan, menyapu bulu kuduku hingga berdiri. Aku pun sempat merasa takut. Apa yang terjadi di sini? Tanyaku dalam hati. Karena aku penasaran, kemudian aku keluar untuk mencari. Mbak, tadi lihat orang masuk ke sini nggak? Pakai baju serba merah, kulitnya putih banget. Tanyaku pada penghuni kamar kos yang lain. "Enggak kok, semuanya tadi pada tidur siang. Nggak ada yang keluar kamar atau berjalan di sekitar sini, apalagi masuk ke kamar kamu," jawab penghuni lain. "Hah? Beneran mbak?" Ucapku sedikit merinding. "Iya beneran, tadi yang di luar cuma kita bertiga, dan kita lagi ngobrol-ngobrol aja. Ada apa sih?" "Nggak apa-apa mbak," jawabku sudah benar-benar ketakutan. Lalu aku pun kembali ke dalam kamar, sambil berusaha melupakan kejadian tadi. Kemudian terlintas di pikiranku Yuli, yaitu sahabatku. Aku langsung menghubunginya untuk meminta datang menemaniku sekarang. Dan tidak butuh waktu lama, Yuli segera datang ke kosan Dita. "Dit, lu kenapa sih? Kok murung gitu?" tanyanya Yuli. "Gua mau cerita sama lu," jawabku sambil duduk di tempat tidur. "Lu mau cerita apa, Dit?" tanya Yuli kembali. Kemudian aku menceritakan semua kejadian tadi. Setelah selesai, wajah Yuli tampak seperti sedang memikirkan sesuatu. Kemudian dia tertawa ringan dan mencubit pipiku. "Hahaha, Dita, lu tuh ada-ada aja. Mungkin lu lagi kecapean kali, makannya jadi kayak gini," kata Yuli. Tapi kerannya beneran nyala kok, kayak habis dipakai," jawabku yang tidak setuju dengan pendapat Yuli. "Udahlah Dit, lu tenang aja. Masa ada setan di siang bolong gini?"
Aku tersenyum kecut. Perkataan Yuli memang ada benarnya. Aku merasa sedikit lebih tenang dan lega. Setelah itu, aku dan Yuli memutuskan untuk berjalan-jalan di pusat kota. Benar-benar membuatku melupakan kejadian di tempat kos itu. Dan malam harinya badanku terasa capek sekali. Aku kemudian mandi untuk menyegarkan badanku. Kemudian aku menyalakan laptopku sebentar dan mengirimkan email kepada saudaraku untuk menanyakan kabarnya di sana. Karena lelah, aku putuskan untuk tidur. Aku mengunci pintu kamarku supaya tidak ada orang yang masuk. Jendela di kamarku kubiarkan terbuka karena udara malam itu sedikit panas. Malam itu kira-kira jam 11 malam. Kejadian tadi siang kembali terulang. Antara masih bermimpi atau sudah terbangun, aku kembali melihat orang yang berpakaian serba merah memasuki kamar mandiku. Dan bedanya sekarang, orang itu berlumuran darah. Aku benar-benar merasa takut. Aku tidak berani membuka mata. Dan aku putuskan tetap memejamkan mata sambil berdoa. Pagi harinya, aku berniat untuk menanyakan hal ini kepada ibu kos. Aku sudah tidak tahan terhadap semua ini. Ketakutanku tidak dapat disembunyikan lagi. Atau jika perlu, aku akan pindah kos yang lebih baik, jauh dari kesan menyeramkan. Dalam hati, aku juga bertanya-tanya, dari mana orang yang berpakaian serba merah itu bisa masuk? Pintu kan sudah aku kunci, masa lewat jendela? Jelas tidak mungkin, karena tidak akan cukup jika dilewati orang. Atau jangan-jangan dia bukan orang, melainkan... Di saat itu ketakutanku makin bertambah. Sudahlah, aku tanyakan saja ke ibu kos. Lalu aku pun langsung bergegas menuju tempat ibu kos berada. Sesampainya di sana, aku disambut ramah oleh ibu kos. "Ada apa, Dita? Kamu mau bayar kos?" berkata ibu kos sedikit bercanda. "Bu, saya mau menceritakan sesuatu," jawabku serius. "Cerita apa, Dit? Jika tentang hal-hal bodoh, ibu tidak ada waktu. Kamu lihat kan ibu lagi sibuk," sahut si ibu kos. "Tapi aku minta waktu sebentar, Bu. Ini akan sangat membantuku," ucap Dita sedikit memaksa. "Baiklah, apa yang ingin kamu ceritakan?" ucap ibu kos dengan mimik wajah penasaran. Aku kemudian menceritakan semua kejadian menyeramkan yang aku alami kemarin. Setelah selesai, raut wajah ibu kos menjadi berubah. Rautnya menunjukkan keseriusan. Tidak seperti dugaanku dia akan tertawa. "Mungkin yang kamu lihat itu adalah Alesana," ujar ibu kos. "Siapa itu Alesana?" tanyaku penasaran. Kemudian ibu kos menghela nafas panjang lalu menceritakan semuanya. 8 tahun yang lalu Alesana mati di kos-kosan ini. Diduga dia bunuh diri karena depresi ditinggal kekasihnya yang telah meninggal. Dia anak yang cantik. Dia melukai dirinya dengan pisau. Dia mengalami pendarahan hebat. Hingga dia kemudian ditemukan mati mengenaskan di kamar mandi. Hingga sampai sekarang orang yang menempati kamar itu selalu diperlihatkan sosok Alesana yang sedang berjalan ke kamar mandi. Hingga belum 2 hari menempati kamar itu, orang yang menempati sudah angkat kaki dari kamar itu. Pernah juga ada orang yang diperlihatkan sosok Alesana yang berlumuran darah dan menyeramkan. Setelah ibu kos selesai bercerita, aku benar-benar kaget sekaligus syok. Aku berjanji akan berencana pindah kos-kosan besok paginya, karena aku sudah tidak tahan. Malam harinya aku masih tidur di kosan itu. Rasanya tidak bisa memejamkan mata mengingat kejadian tadi. Jam sudah menunjukkan pukul 11 malam. Sepi sekali suasana di luar. Mungkin penghuni kos yang lain sudah tertidur. Hawa dingin tiba-tiba menyergapku. Hembusan angin dari jendela membuatku menggigil. Dan kututup jendela itu dan kutarik selimutku supaya membuatku hangat. Aku berusaha memejamkan mataku, tetapi aneh.
Kenapa suasana di sini menjadi berubah? Tiba-tiba desiran angin berhembus di belakang leherku, membuatku jadi merinding. Tiba-tiba lampu mati. Suasana benar-benar gelap dan aku sendirian di dalam kamar. Aku menggenggam selimutku semakin kencang. Aku tidak berani bergerak. Biar! Tiba-tiba ada suara benda terjatuh. Bunyinya mengagetkanku. Lalu terdengar bunyi derap kaki. Tap, tap, tap. Bunyi itu sepertinya makin mendekat ke arahku. Aku tidak bisa melihat siapa itu karena benar-benar gelap. Jantungku benar-benar berdegup kencang sekali. Keringatku mengalir deras di sekitar tubuhku. Lalu aku mulai melafalkan doa-doa yang aku hafal. Ada yang menaiki kakiku seperti sebuah beban berat. Aku tidak berani menggerakkan kakiku sedikit pun. Kurasakan ada tangan yang mengelus kakiku. Permukaan kulitnya halus. Aku bisa merasakannya. Tiba-tiba lampu kembali menyala dan terlihat seorang wanita sedang menatap kosong ke arahku. Mulutnya berlumuran darah. Matanya terlihat seperti sedang menangis. Dan wanita itu berjalan semakin mendekat ke arahku. Badanku serasa kaku. Aku ingin berteriak, tapi tidak ada suara yang keluar. Jangan takut, kata wanita itu lembut. Aku tidak menyakitimu. Aku Alesana. Aku hanya ingin menyampaikan pesan buatmu. Tolong aku. Aku terperangkap di sini. Bebaskan aku agar nyawaku bisa tenang di sana. Bakar kalung yang ada di dekat lemari. Kalung berliontin huruf A. Tidak ada orang yang tahu. Sepi, kotor. Tolong aku mohon. Kemudian sosok itu tiba-tiba perlahan menghilang. Dan tanpa sadar mataku menjadi gelap sampai aku terbangun di pagi harinya. Rupanya aku pingsan tadi malam. Nyawaku rasanya belum terkumpul semuanya. Aku masih kebingungan. Badanku terasa capek sekali. Aku kemudian bangun melihat jam dinding. Jam sudah menunjukkan pukul 10. Ya ampun, kali ini aku benar-benar kesiangan. Aku menutup wajahku dengan kedua tanganku. Aku bertanya pada diriku sendiri, ya Tuhan, apa yang terjadi padaku? Mengapa semua ini terjadi? Aku menghembuskan nafas panjang. Kemudian aku memikirkan kejadian tadi malam. Wanita yang aku lihat tadi malam adalah Alesana. Wanita itu membicarakan tentang nyawanya. Nyawanya yang terperangkap di dunia nyata. Dia ingin aku membebaskannya. Dan dia juga membicarakan tentang kalung. Dia menyuruhku untuk mencari kalung yang kemudian membakarnya. Aku bertanya-tanya, ada apa dengan kalung itu? Kenapa dia ingin aku membakarnya? Untuk membuat nyawanya bebas. Tapi aku tidak peduli. Yang penting sekarang aku coba mencarinya supaya dia bisa tenang. Dia akan terbebas menuju alamnya. Dan aku, tentu saja supaya hidupku tidak diganggu lagi oleh makhluk halus itu. Sudah berjam-jam aku mencari kalung yang dimaksud Alesana. Lemari pakaian sudah aku geledah. Isinya aku keluarkan semua. Aku cari-cari di sekitar lemari juga tidak ada. Aku bingung. Lemari yang mana yang disebut Alesana? Susah sekali mencarinya. Aku memikirkan pesan Alesana lagi. Bakar kalung yang ada di dekat lemari. Kalung berliontin huruf A. Tidak ada orang yang tahu. Sepi, kotor. Tolong aku mohon. Kalung yang ada di dekat lemari berliontin huruf A. Sepi dan kotor. Tiba-tiba sesuatu terlintas di pikiranku. Kurasa aku sudah menemukan jawabannya. Dan jantungku mulai berdegup kencang. Aku menuju ke gudang di kosan itu. Semoga firasatku benar. Aku mencari barang yang dimaksud Alesana. Aku mulai mencari di sekitar gudang. Banyak debu dan sangat kotor.
Saat aku sedang membuka beberapa bangku yang sudah usang, ada tikus yang melewati kakiku. Aku menjerit, betapa menjijikannya tempat ini. Apa tempat ini tidak pernah disentuh oleh manusia? Tanya aku sedikit kesal. Benar-benar menjijikan. Sesaat setelah itu, aku melihat lemari besar berwarna coklat tua. Kayu-kayunya sudah lapuk dimakan rayap. Firasatku mengatakan agar mendekati lemari itu. Aku segera menggeledah isi lemari itu. Tapi aku tidak menemukan apa-apa. Hanya ada kertas koran yang sudah lama. Tiba-tiba ada sebuah bola terjatuh dan menggelinding ke arah bawah lemari itu. Aku membungkukkan badan untuk mengambilnya. Tapi ketika sampai di bawah, aku tidak lagi menghiraukan bola tadi. Perhatianku tertuju pada kotak coklat yang terlihat bersih. Perasaanku mengatakan inilah jawabannya. Hatiku berdegup kencang. Kubuka perlahan kotak itu. Di dalamnya berisi surat. Aku mulai membaca surat itu yang isinya adalah kepada Alesana yang kusayangi, dari kekasihmu. Alesana, aku benar-benar merindukanmu. Di hari ulang tahunmu yang ke-17 ini, maaf aku tidak bisa datang ke tempatmu. Aku hanya bisa memberikan kalung ini. Penyakit leukemiaku sudah mencapai tahap akut. Aku tidak mampu untuk berjalan lagi. Badanku sudah terasa tidak berdaya lagi. Maaf jika sudah mengecewakanmu. Kurasa ini yang terakhir dariku. Aku mencintaimu. Pada akhir kata, terlihat tulisannya berubah menjadi tidak karuan. Aku mendeskripsikan bahwa kekasih Alesana saat menulis kata terakhir itu penyakitnya kambuh, sehingga kesusahan untuk menulis. Jadi begitu jawabannya. Alesana merasa tidak bebas karena surat dan kalung yang diberi kekasihnya ini. Di kotak itu terdapat kotak kecil lagi berwarna biru tua. Aku kemudian membukanya. Ada sebuah kalung berliontin huruf A, berwarna perak dan mengkilat. Benar-benar terlihat cantik. Tapi aku harus segera membakarnya. Dengan cepat aku melumuri kalung itu dengan minyak tanah, kemudian membakarnya. Setelah 3 minggu kejadian itu, hidupku kembali terasa tenang. Tidak ada gangguan dari makhluk halus lagi. Aku sudah melupakan kejadian itu. Mungkin Alesana sudah tenang. Tetapi suatu ketika pada malam hari saat aku sedang tertidur, aku kembali terbangun. Aku melihat bayangan Alesana tersenyum ke arahku. Dia tampak sedang mengatakan sesuatu kepadaku. Terima kasih, sampai jumpa, ucapnya Alesana melambaikan tangan. Bersamaan dengan itu, bayangan Alesana menghilang. Aku tahu, Alesana benar-benar tenang di sana. Baik, pendengar yang budiman, terima kasih telah mendengarkan kisah cerita yang singkat ini. Semoga cerita ini bisa memberikan hiburan di sela-sela waktu santai teman-teman pendengar semua. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.